Tervist, mina olen Rene, tulen Eesti kunsti akadeemiast, arhitektuuri teaduskonnast, räägin teile masinmajadest. Nagu te tõenäoliselt teate, palju tänapäeva majad toodetakse tehastes. See trend on järjest suurenev, aga taustaks nii palju, et ehitussektori produktiivsus üldiselt on langenud võrreldes muu tootva tööstusega. Et see on siis probleem, mida me üldiselt lahendame. Majade masinas tootmine või ja tehases tootmine võiks üldiselt teha tootmise kiiremaks, majad odavamaks ja ka kvaliteetsemaks. Aga siin on üks pudelikael, millega paljud tootjad võitlevad, see on disain. Ehk inimesed tahavad saada mitte ühte toodet, vaid nad tahavad saada oma näolist toodet. Ja sellega me tegeleme siis teaduskonnas. Ehk me oleme toodame, mõtleme välja masinmajasid, ehk nii-öelda paindlikke majatooteid, mis moodustavad tooteperekonnad. Need on masskohandatavad majatooted, mis siis on ühtlasi efektiivsed toota, aga samas vastavad ka unikaalsuse nõuetele klientide poolt. Teeme koostööd mitme majatehasega juba. See projekt konteinermaja on koostöös Velemendi majatehasega. Ehk siis see on 2-40-jalasesse merekonteinerisse mahtuv maja, mille võib transportada üks puha, mis maailma otsa ja toodetud siis Eesti tehases. Teine majatüüp, vaatame Tallinna majatüüpi või väikest kortermajatüüpi, ka elementidest tehtud maja, töötame koostöös kodumajaga ja vaatame, kuidas saaks efektiivselt panna püsti suuremaid elementmajasid. Ja lõpetuseks koostöös Seve ehitusega tehtav nii-öelda minimaalse jalajäljega vaiadel seisev maja, mille võib, mis on mõeldud siis püstitamiseks looduskeskkonda ja minimaalse siis mõjuga sellele keskkonnale. Otsime koostööd majatootjate, ehitusettevõtetega ja kinnisvara arendajatega. Et kui siin saalis praegult nendest keegi viibib, siis tulge rääkima. Aitäh!